Omo love story eba hamjakmani kothomano share khlaini wngkha takhok naising jomatia bini address hingke killa haike norok bini o love story no puilani siming paithak jorano khnawi tongdi salcha o takhok bini bumamani kaile pandao thangmani haike bo kaile pandao thangpurono khoroksa bwrwino nukha bo o bwrwino nugui bini khapurkha te hamjagui thangka afro bo abwrwino propose khlai rikha te o bwrwi bo accept khlai rikha hake teini salo o bwrwi bini bufani phone bai khlai kok saka o takhok bai abo haike borok kok salaite no salja hinke o bwrwi porinani bagui kaisa hostel o thangui paikha ulo haino hai hostel ni kifili phaipika hinke call khlai o takhok no saka nung ang hostel thangmani ulo phano kobuni bwrwi rok bai relationship ta tong dido hinui hinke o takhok bo saka tamani angno no yakariba boibe relationship tongnai angle no se hamjago hinui hake o bwrwi sao akon sabo sikang pok naiya neta nung ano kwbang da hamjagya naileya neta hinui salja hinke o takhok bini hamjakmani bwrwi bai phone bai call khlai kok salai tongmani o jorao bini khoroksa dol bono call khlai kya hake boro conference khlai no khoroktam kok salai kya aboni tumani ulo o takhokni khoroksa mwnai bai bini hamjakma bwrwi kok salai tongmani a jorao o takhokni bini mwnai ni logiwo waisa furo call conference khlai samani a takhokni bini dol tongo afro o takhokni dolni khorang no khnawi o bini hamjakma bwrwi saka nini logini borok no angtam sinima hai bobai kisa kok saridi hinai hinke borok kok salaikha afro o takhokni bini dol bini hamjakma bwrwini phone number sanina kha abo haike no borok kok salainani jengkha salja hinke o takhok bini hamjakmani bwrwi bai malainani thangka te malai kifilei nogo phaiuka o bwrwi bono nogora sogi kya hinai nogo sopai purbo call khlai singo phiaba teini salo o takhok bini hamjakman bwrwi no call khlaimani busy mankha afro bini hamjakma bwrwi o takhokni dolbaisi kok sawi tongo te o bwrwi o takhok no saka anotai kolta khlaisidi hinai hage asomsa o takhok wana jagui singka tamo ano pok de pailang hinai phia o bwrwi sao ihi pogya hinai hinke o takhok sapirka pogya hinke angbai kahamke tonglai sinai hinai tei o bwrwi bono sao aw tonglai sinai hinai no abni uloto o takhok haino hai bini hamjakma bwrwi no call khlaimani switch off mankha bo afurni simi switch off no mankha te switch on manliya bo afurni simi tai switch on manliya te o bwrwi bono waisa se phano call rok bo khlailiya sms rok bo khlailiya abo haike no pogui thangka ulo hinke o takhok khnaka bini adol baisi bini hamjakmani bwrwi tabuk hinke relationship tongo hinai The Cockbrook Disclosure YouTube channel no tuinai ang Andrew Deborma tabungni jorao omhaino ungui tongo angno no thuya sakni bagai hamjaknai hinai smai tangui sanai no phia bini kok srapsani bagai si tabungni jorao doti kheno kaham hamya sia sikang no propose khlailayo te accept bo khlailayo phia doti kheno hamjakmung bo pai thanglayo hakeo kothoma no bahai nangjaka nor comment khlai sadi te video no bo like te share khlai di omhaino kothoma rok no khnawi tongnani musung khanke o channel no bo subscribe khlai na di nor jotono kaham kwrung no tongdi hambai।